So banyak berita yang beredar tentang jenazah pasien corona yang nyanda dimakamkan secara layak. Bahkan ada beberapa kasus, masyarakat nimau mo terima itu pasien karena takut tajangke kata. John, perlu torang tau samua, yang namanya so dari rumah saki, so ada depe proses yang dorang beking. So ada berapa tindakan yang dorang lakukan supaya itu jenazah boleh aman for mo bawa pulang atau mo kuburkan. Ada banyak tahap yang dorang beking supaya boleh mo aman dalam proses sterilisasi itu jenazah. Apa jo kasiang keluarga korban pe perasaan kalu ngoni beking bagitu? Padahal torang sama-sama baku tetangga deng baku-baku birman. Inga, John, waspada deng ini corona boleh. Cuma, jangan sampe kase ilang torang pe hati nurani pa sesama torang. Biar lei ada sehat-sehat, mar nyanda ada hati, jadi apa nantinya torang?